Byenveni pour swiv nouvel pour sa Vandredi le 20 Desanm. Dan nouvel ozordi, State House i anonse ki Minis Jean-Paul Adam pou kit son pos Zanvye lannen prosenn e pou al travay avek Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik. Alafen zot retret en semenn, Prezidan Faure in rankontre bann anbasader Seselwa ki reprezant pei aletranze. Lapolis in dir ki resers pour rod Patrick Derjacques ki'n disparet depi Sanmdi pase i kontinyen dan zanviron Anse Boileau, anmenmtan ki son ser in dekrir son sagrinasyon pour fer Nwel san li. Delegasyon Sinwa dirize par Konseye Deta Repiblik Lasin in vizit landrwa kot ansyen radyo Unionville, kot SBC House pe konstri. Nou al lo bann detay bilten aprezan. State House in anonse ki Minis pour Lasante Jean-Paul Adam pe sorti konman minis apartir Zanvye 2020. Sa kominike State House i dir ki Msye Adam pou al pran en nouvo rol kot Komisyon Ekonomik Nasyon Ini pour Lafrik, UNECA. I pou okip pos direkter sanzman klima, lanvironnman e devlopman dirab dan sa lorganizasyon. Minis Adam pou baze Addis Ababa, Letyopi. Prezidan Danny Faure in felisit e swet Msye Adam tou de bon dan son nouvo rol, in dir ki Sesel in ankor enn fwa ganny rekonnet pour bann kalite leadership ki esansyel pour nou planet. E Prezidan Faure i azoute ki i annan konfyans ki Minis Adam ava donn UNECA plis lanpler pour siport bann pei Lafrik, an kontan Sesel. Bann anbasader ki reprezant Sesel aletranze ki depi Lendi ti pe fer retret pour zot pas an revi e etabli bann priyorite travay pour lannen prosenn, in rankontre Prezidan Faure dan en vizit kourtwazi bomaten State House. Vis Prezidan Vincent Meriton ti osi prezan antan ki minis responsab pour Departman Zafer Etranzer. Prezidan ti transmet son lapresyasyon pour zot travay ekselan ki zot in fer anliny pour promouvwar zimaz Sesel aletranze e osi transfer bann zefor diplomatik dan bann rezilta reel pour benefis lepep Seselwa avek bann kominote. Dan en kominike, Prezidan Faure i dir ki i swete ki zot a kontinyen travay ansanm, reste konsantre e gard nou bann dimoun o sant tou bann aksyon e desizyon. E pandan sa rankont, bann anbasader in donn en kontrandi Prezidan Faure lo zot travay toulezour, osi byen ki partaz zot pwennvi e lide pour pli byen adres e amelyor zot travay. Ser sa zonm ki'n disparet pros en semenn pase in dekrir son sagrinasyon pour fer Nwel san li. Madanm Gisèle Derjacques in dir avek SBC ki napa okenn rezon ki aparan pour son frer Patrick Derjacques disparet. Patrick, ki annan 67 an, e i annan 67 an, pardon, e lapolis in dir ki resers pour rod li i kontinyen dan zanviron Anse Boileau. Lakour Patrick Derjacques in dekore pour akey lafet Nwel, me napa personn dan sa lakour pour selebre. Msye Derjacques, enfermye ki'n pran son retret, i familye dan son distrik Anse Boileau e in ganny dekrir konman zanmi tou dimoun. Me depi Sanmdi pase, personn pa konnen kot i ete, enkli son ser Gisèle Derjacques ki reste obor li. Depi Sanmdi, ler mwan mon'n vini, mon sorti anvil, ler mon'n desann pour al donn li manze, be ler mon ariv la devan 6 er, zot dir mwan depi 5 er edmi in pran kat sopin in al avek. Prezan mon dir taler i a vini, taler i a vini, ziska 6 er, 7 er, 8 er, ziska menm minwi pa ti ankor vini. La prezan mon call Coast Guard, gard i dir mwan i a esey fer resers lo li. Dernyen fwa ki'n konfirmen Patrick Derjacques ti ganny trouve, ti isi kot sa magazen Hermitage ant 9 er e 10 er diswar Sanmdi pase. Me ziska prezan pa konnen ki'n arive avek li. Mare ti pli o ki labitid sa swar ki Patrick ti disparet. Lapolis avek sipor lezot partener, enkli gard lakot, lapolis lamarin, in rod tou dilon lakot dan sa rezyon, lo lans e menm pli o avek lasistans lisyen. Me zot pa'n vwar nanryen. I en keksoz ki lapolis, pa zis lapolis, me menm lafanmir, bann dimoun ki pre avek Patrick, zot pa pe konpran. Ki mannyer en dimoun i fer ganny trouve la ant 9 er a 10 er, E zis apre i disparet. Lapolis i pe esey fer lanket, i pe lans lapel, pe demann okenn endividi ki annan okenn lenformasyon, swa ki kapab antann, aprann okenn keksoz pour kapab ed nou dan nou lanket pour nou kapab retrouv Patrick Derjacques. E osi konpran ki vreman in arive. E tou lenformasyon ki pe ganny donnen avek lapolis, i pe reste strikteman konfidansyel. Patrick Derjacques ti reste tousel, i ti napa zanfan. Pour bann ki konn li, parey son vwazen Josephina Dupre, i ti en bon dimoun e pa konpran akoz ki'n disparet. En vre, en sirpriz, en sok konmsi. Konpran, i ti la, i pa'n fer nanryen personn. Zis in ale koumsa, zis koumsa, nou pa konnen kote i ete, kote in ale. Vreman, nou mank li an kantite. Nou mank li, tou dimoun dan sa rezyon i mank li, mank li. Pour son ser Gisèle, sa Nwel san son frer pa pou fasil. Be i difisil akoz li reste la anba, mwan mon reste la. Akoz toulezour, toulezour mon pase, mon war li la anba. I koze ek mwan la anba, konmsi i fatig mwan akoz mon abitye war li toulezour. La, e menm si manze nou ti pran ansanm, konmsi lazournen ti ansanm, e menm si en pti keksoz antre nou, nou ti a fer, nou konnen i la. Be la konmsi. Delegasyon Sinwa ki isi, ki dirize par Konseye Deta Repiblik Lasin, Msye Wang Yong, in vizit landrwa kot ansyen radyo Unionville, kot SBC House pe konstri. Laba, sa delegasyon in vwar progre ki annan lo sa proze. Msye Wang Yong i dir ki avek manm board ek management SBC ki bokou latansyon pe mete dan kalite ek standar sa batiman, e se pour sa ki kapab pran en pti pe plis letan pour konplet sa proze. Lo sa vizit kot ansyen stasyon radyo Unionville, kot batiman SBC House pe konstri, Konseye Deta Repiblik Lasin, Msye Wang Yong, ek son delegasyon ti rankontre bann zofisye sa proze e osi manm board ek zestyon SBC. Sa vizit ti loportinite pour Msye Wang Yong vwar pour li menm progre konstriksyon SBC House ki gouvernman Sinwa pe finanse. Deza, fondasyon in konplete e bann pilye e lezot preparasyon pour met bann letaz sa batiman in konmanse. Atraver son enterpret, Msye Wang Yong ti eksplike ki bokou latansyon pe mete lo kalite e standar sa lenfrastriktir ki fer ki sa proze i kapab pran en pe plis letan ki ti'n progranmen pour konplete. En keksoz ki manm board SBC, Msye Harry Tirant, i dir i enportan. Nou kontan ki delegasyon in vini, montre ki zot, i en proze enportan pour zot, ki zot le met li an valer. Kalite i enportan. Tou proze nou fer mannyer pour maintain en serten kalite. Dan lepase, i annan proze ki nou'n kestyonn kalite, ler proze in fini, parler i nou lafot osi, petet nou pa fer maintenance avek nou building. Alor, isi, ki nou pe dir, se ki nou ti a voudre ki i en proze ki nou pa ganny problenm lo nivo kalite apre ki in fini e nou kapab, avek en bidze pour maintenance, mentenir en bon proze, en bon lanbyans travay. Msye Tirant i osi dir ki sa proze ti tarde pour konmanse akoz teren li menm ki ti ase difisil. I annan ros, i annan delo. OK? Apre, i annan landrwa ki ase sere osi. Alor, nou annan problenm, par egzanp, pour anmenn materyo, pour store materyo, pour ganny landrwa travay. OK? Sa i enn. En lot, se bann prosedir administratif. OK? Menm si i en don Lasin, nou bezwen pas atraver import permit, medical test, and so on. Sa i pran letan. OK? Apre, anmenmtan, par egzanp, bann lenstalasyon travayer kot pe reste, nou bezwen ganny planning permission, and so on. So, ti annan plizyer prosedir administratif ki nou bezwen met an plas avan ki proze in kapab konmanse. Msye Tirant i dir zot pe ekspekte ki sa proze ava konplete ofisyelman ver lafen 2020 a konmansman 2021, e ki ler i konplete, sa batiman kat letaz pou met SBC Radio ek televizyon anba en sel twa. Anmenmtan, nou pou annan fasilite ki pou permet nou fer plis progranm, e anmenmtan petet menm annan progranm ki annan en live audience participation and so on. Sinwan pe finans batiman, pe finans lekipman, pe finans meb, e mon sipoze i annan en pe training osi ki petet apre ki pou vini avek lekipman ki nou pe gannyen, menm batiman, mon sipoze SBC pou bezwen annan en lekip maintenance kekfwa pli enportan pour kapab sustain sa building. Sa proze pe finanse par gouvernman Sinwa, lavaler 240 milyon roupi. Minister pour Lakaz ek Later in dir ki gouvernman i servi lalwa pour pran later oubyen bout later prive dan lentere piblik. Lalwa ki an fors depi 1996 pour proze kapital konman dernyen rekour apre prosesis negosyasyon avek en propriyeter prive. Konsiltan kot sa minister, Msye Patrick Lablache, in dir ki malgre gouvernman i kapab servi sa lalwa dan lentere piblik apre plizyer negosyasyon avek bann propriyeter later prive, sa bann propriyeter i annan zot drwa pour negosye avek minister oubyen konteste desizyon minister an kour. Sa bann propriyeter i osi annan drwa ganny en konpansasyon. Gouvernman li fodre i negosye avan. Avan ki i deside pour pran okenn later, i bezwen fer en attempt pour li negosye, pour li outside the, i konmans ek sa, i konmans par enform sa dimoun, si ou le, ki gouvernman i bezwen sa later pour en benefis, en keksoz ki pou benefisye the public, en? Nou apel sa public welfare, e kapab pour Town Planning Act, i kapab pour en rezon planning, par egzanp, en rezon defans petet, ou konnen, i spesifye dan Konstitisyon sa. E toutfwa sa lalwa li, i fer sir ki sa right to own property anba lartik 26 nou Konstitisyon, i ganny prezerve e ki pa zanmen al an deor sa, ok? E i donn sa drwa menm sa dimoun ki pou bezwen, ki son later pe al ganny acquire, si i ganny acquire, pour li contest, pour li dir, be non, ou pe breach mon drwa konstitisyonnel, e i al ankour, i menm kapab al dan Lakour Konstitisyonnel. Savedir, ler zot pe servi sa lalwa avek bann private land owners, definitivman, zot, sa bann owners, i annan drwa pour ganny en konpansasyon. Napa later ki ganny pran zis koumsa menm ki zot pa ganny konpansasyon. Nou pa kapab fer sa. E nou pran an plis detay lo sa size lalwa pour pran later oubyen en bout later prive dan lentere piblik e prosesis negosyasyon ki apel wayleave dan progranm News Extra tanto. En group mizisyen in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet en sesyon lo etik. Sa in donn zot bagaz neseser pour zot konnen ki fason pour konport zot e ofer zot servis lo en standar ki ava ankouraz bann letablisman touristik pour aste zot servis. Seremoni sertifika ti fer kot lofis Konsey Nasyonal pour Lar, NAC. Dan bokou lotel, bann artis ganny loportinite pour zwe lanmizik e sante. Sa i fer kliyan apresye diferan kalite lanmizik. Me parfwa, mizisyen i konplent ki bann landrwa touristik i refize pran zot. Avek bi adres sa problenm, Lasosyasyon Mizisyen, SEMAS, in travay lo en progranm avek Lakademi Tourizm, STA, an Oktob sa lannen. 17 artis eksperyanse in benefisye avek formasyon lo etik e dan en seremoni bann ki ti prezan ti resevwar zot sertifika. Responsab laprantisaz ek formasyon kot STA, Msye Maxime Louise, ki dan semiz rouz maron, i dir ki swivan demann SEMAS, i ti apros bann lotel ek restoran pour vwar en pe ki bann konstrent ki annan ki pe anpes mizisyen ganny kontra pour zwe lanmizik. Legzanp se enn, lafason zot sanze. Ok, bann dimoun i sanze, zot pa sanz byen, zot, letan mon dir pa sanz byen, se, konnen, letan ou trouv dan en biznes, sirtou dan lotelri, i annan serten fason ki ou sanze, ki bann dimoun i ekspekte. Kominikasyon ti en lot keksoz, ou bezwen konnen ki mannyer pour apros sa dimoun. Akoz dan en lotelri, i pa parey ou al fer en show dan en landrwa piblik. Ok, i annan en lot fason prezant ou lekor. E apre osi, lafason ki zot market zot lekor. Konmela nou konnen teknolozi in sanze. Tou keksoz, i annan WhatsApp, i annan Facebook, e menm tou dimoun i bezwen annan en pti laptop pour montre en pti pe ki in deza fer. Ya, sa an zeneral ki zot ti bezwen. E pa tou ki ti annan sa. Florette Baudsois i enn parmi sa 17 artis ki'n benefisye avek sa sesyon lo etik. Florette i annan 22 an dan lanmizik e pandan son parkour in ganny sans perform dan diferan landrwa touristik. Sa training in benefisye mwan en kantite, akoz i annan bokou bann pti detay konmsi ler as an artist, ou pa tro port atansyon lo la. Parey ou body language, ou kapab dir, akoz i annan bann mizisyen ki pe kominike anler avek kanmarad lo stage, oubyen pe kas bann pti joke. E sa bann keksoz koumsa, ou bezwen port byen atansyon lo la. Sirtou ler ou annan en lodyans devan ou. Chairman CMAS, Georges Payet, i dir ki a lavenir zot annan plan ofer plis formasyon parey pour plis mizisyen. Nou'n remark sanzman parmi sa bann ki pa ti tro santi zot krwar i neseser. Akoz zot santi ki dir, nou napa problenm nou. Apre tou, lendistri touris in boom dan nou pei. Me nou pa'n prepar nou pour nou kapab ganny en pti plas pour nou antre ladan. Akoz nou, nou artis, ou konpran? Nou annan nou prop santiman personnel, me selman ler in ler pour nou ganny en pti travay ki fer nou ganny larzan pour nou kapab kontinyen viv, nou pou bezwen depan lo lotel, e annan bann pti rules and regulations kot nou bezwen swiv, e la, nou'n prepar nou. So, de la nou pou annan bann diferan group artis ki pou monte, parey konmansman lannen prosenn, tanzantan pou mont diferan group, pour fer sir ki i war sa valer dan al rod sa pti training avan ler zot al konmans travay kot lotel, pour zot pa al face bann difikilte ki nou, nou'n deza pas ladan. Seremoni ti termin dan en latmosfer detant, kot bann artis ti fer zot parti lafen lannen. E nou demann en leskiz pour kalite son bann interview dan sa reportaz. Dezyenm dimoun pli aze dan distrik Anse Royale in soufle ankor en lot labouzi lo son gato. Madanm Wilhelmine Annette i ganny 104 an ozordi. Son fanmir ti zwenn ansanm avek li pour fet ansanm kot son lakour Mon Plaisir. Madanm Wilhelmine Annette i koup son gato a lokazyon son 104yenm laniverser ansanm avek son fanmir. Parmi bann envite ti pret laparwas Colin Underwood ki ti fer lapriyer pour Madanm Annette. Pour moi des merveilles, saint est son nom. Parey bann lannen presedan, Prezidan Faure in anvoy son meyer ve e kado pour Madanm Annette. MNA Anse Royale, Sylviane Lemiel, ti osi parmi bann envite. Premye fiy Madanm Annette, Christiane Marcel, i reste avek son manman. I dir ki Madanm Annette pa en dimoun difisil, malgre ki i pa kapab fer bokou lo li menm. Son lasante pa mal li, zis i pa tro kler, i pa marse. Fodre ou fer li manze. Wi, parey en bout gato ou met dan son lanmen, fodre ou met dan son lanmen, la i a manze. On dite fodre ou fer li bwar, ou donn, i annan en lanmok, i annan en straw avek, manze, i manz kanz diri selman. Apre patat bwi, bannann, mayok. Madanm Annette i enn parmi sa wit santener ki annan aktyelman dan pei, ki tou i madanm. E dan distrik Anse Royale, i dezyenm dimoun pli aze par deryer Alda Philo, ki li ti ganny 104 an an Zilyet. E nou swet Madanm Annette en zwaye aniverser. E nou retourn lo nouvel, e nouvel nasyonal, nou dan sa lanbyans Nwel e dan sant lavil, kot Waterfront, Peace Park, Grand Case, partou in dekore avek lalimyer tou sort kouler. Me pa zis dan lavil ki annan lanbyans. Kot airport, bann pasaze e travayer i osi dan lanbyans avek tou sort dekorasyon. Kot airport enternasyonal Pointe Larue, i annan bokou dekorasyon anndan konman deor. UCPS, bann pye franjipann ti'n dekore zot osi. E an montan Anse aux Pins, dan zanmirant Courtyard, i annan bokou lalimyer. Pli o, Capucin, nou ti ganny sans vizit lakour en fanmir ki ti'n iliminen. La, i annan en lakres, pye sed e bokou lalimyer ki atir latansyon dimoun ki pas dan sa zanmirant. E si ou dan lakour, ou ti a kontan partaz portre ou bann dekorasyon Nwel, ou kapab anvoy sa lo WhatsApp SBC, nimero 82, pardon, 823479. Vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten. Nou remersye ou ki'n swiv e nou dir zot bon kontinyasyon pour larestan progranm lo SBC.